Aruba? Sí, nan tin e plaka pa hinka di Aruba i mihó ehèmpel den salario djis wak Kòrsou. Bo wak Kòrsou nan kòrta salario i no paga hendenan. Esei ta direktamente PDVSA. Pa kasi 30 aña. Sí, ke men e mundu petrolero ta ful diferente si bo aktua responsablemente. I nan nos ta hasi ku e grupo lokal ku nos ta huntu kuné ta make sure ku e kos tin pasa ku bo oper'é responsablemente. Osea e proseso ta dura mas largu djis motibu ta ku Aruba ta bira doño di refineria. Ke nos ta make sure ku durante e negosiashon bo no haya bo un liability pasobra nan a schuif riba bo i nan a purba pasobra nan ta keda un grupo un negoshi ta no. Ke nos mester zorg ku no ta bai haya extra liability pasobra bo bira doño di refineria. Awor na Kòrsou tambe Isla ta propiedat di gobièrnu di Kòrsou. Nos a siña algu fes ei. Sigur nos tin un persona manera Minister bisa Herbert Mensche spesialmente mi p'esei, so e a traha dies aña komo direktor di RDK. Anto e tin eksperensia. Komo doño di refineria. Anto e konosé tur e fas e tur e problemanan di kontrato a kousa i nos a zòrg pa siña fes ei. Pero vooral di e parti di paga huur y opera refineria, inverti den refineria. Mane un ehempel tambe, tempo cu Isla a Corsou a cera, anto Isla bini, PDVSA a exigi cu ta opera refineria, pero tur parti di inversionnan cu ta subi e calidad di e proceso, PDVSA tuma haciele, pero tur cos di medio ambiente, Corsou mester haci. Y te ainda Corsou ta responsabel pa esey. Nos prome cos nos a bisa, no, bo ke nos no ta bay start un refineria anto haya nos cu gasto. Ke abo mester haci, ke esey ta un di e cosnan principal cu y nan por hunde no. Ke men pesey ta partinan cu a dura mas largo. Den parti di nos wak na december a bini un areglo cu Aruba ta interesa pa opera e parti di local supply y marketing. Nan bisa ok, nos ta duna boso e producto. Nos ta keda warda si nos ta tin expertonan por ta yaba nan por Bin ku kostonan èkstra ku a kousa subida di gasolin i diesel. Ke Venezuela bisa no, si ta asina no ta no ta bai dor. I awe ta e posibilidat ta mustra ku nos mester bai hende pul e operashon. Ke men si bo no tin hendenan ku ta wak e koi nan ta schuif bo pasa bo seis pa nuebe fasilmente. I esei ta nifiká ku Valero Marketing awor aki ta bai gewoon kumpra su produkto a base di, no mi ta yama e Valero Marketing pasobra te ainda ta esei e ta, nos ta bai kumpra gewoon riba merkado mundial. Korekto. So e refineria ta bira un roda di krudo e no ta bai traha yun produkto tambe. Nos ta keda importá asta fuel oil pa web, e refineria no ta bai traha. Pero nos tin benefisio ku e deal aki? Por ehèmpel un preis preferensial òf? No, no tin un preis I nos no mester kumpra e gasolin fe PDVSA òf Citgo tampoko? Si nan ofresé preis ta bon, nos ta tuma. Sí, pero nos ta habrí pa kumpra fe Total, fe ken ku tin mihó preis. Korekto, sí. Esei ta e konsepto. I nan no ta bai almasené tampoko, nos mester almasená tur kos. Sí, tur e fasilidatnan ku nan ta usa awor ta bira di Aruba. Propiedat di Aruba. Sí. Rosa, den Petro, den e mundu di awendia no tin ningun pais ta supsidiá un otro pais. Dus bo no ta bai haña ku for di Irak nan ta òf Iran por ehèmpel nan ta bende gasolin na un otro pais bou di e prijs di merkado. Paso e no ta make business sense. Meskos bo no ta bai haña for di Trinidad ku nan ta bende na un di e otro islanan banda di Trinidad gasolin na un prijs preferensial. Anto na mesun pais tin retonan finansiero. Ma komo na Kòrsou e prijs ta meskos ku Aruba, tin prijs diferente. Si, e ta na Kòrsou e ta mas haltu. I nan ta traha gasolin na Kòrsou. Si, ku Aruba. Pero si bo kumpr'é e prijsnan internashonal ta wòrdu usá, no? Esei ta e úniko manera ku negoshinan komersial por. Awor, mi ke puntra riba salario, no? Mi a skucha di hendenan ku ta traha den Valero, ku, bon, señor ministro tambe ta bini di e mundu ei, pero ku ta bisa ku e salarionan den refineria ta hopi mas haltu ku si bo traha cameraman den ATV. Esei ta. No, cameraman no tende esei. No, nan ta traha den sirko. Pero e. Bo ta garantisa esei ta ta meskos awoki kon reapertura of ta of ta e nature of the business ta asina of Aruba ta tene tiki alto? Nature of the business, mi ta acorda tempo mi ta traha na Lago na 82 tabatin un strike pa seis siman ok anto ora Lago a paga e temporada ei mas na cuminda y overtime cu loke Ayoba ta pidi anto e no ta make sense anto ora mi a puntra hende manera Henry Coffey y hende nan ta nan ta bisa pasobra bo no kibra e economics regional. Ke men si mañan set ku mester un cameraman i no debe paga mas ku ATV ta pag'é. Bo comprende? Ke men dor ku nos tin un. teknologia diferente, bo mester hende ku kapasidat diferente, p'esei e salario ta mas haltu. Pero si bo mester un waiter den Citgo pa sirbi e management ora tin meeting, e waiter no ta bin E market price e ta bin paga. Korekto. Un otro kos ku mi ta kere puntra Alvin, den boso preparashonnan, intenshon ta ku Citgo ta bai tuma e transshipment tambe na Zeewijknan, e dosnan, e red drechanan, esei ta e idea òf esei a keda? E terminal i e fasilidat di refinashon ta tuma over, si. Tur? Tur. I nan tambe tin trabou grandi bordo asi, sima como di un di nan practicamente no ta operacional mes. Si tin algun tanke cu mester drecha pa nan no haci, pasobra si bo bay exporta crudo, dje mi gana bo mes bo tin produci 120 pa 130 mil baril pa dia. Exactamente, si bo tin tankeronan di un pa 1.5 miyon, ta kada 10 dia bo mester exporta e crudo y asina e tankenan ta yena. E meskor bo trece no, e ta fatur bo mester. Sí. Awor e sistema ke men di sistema di antes no ta bin funciona mas. Si antes nos ta ta yama nan lit tankers mi ta ekiboka right? Mane light tankers nan ku ta chikitu ku ta bini pero kada 2 dia of 3 dia nan ta bek den port kinan. Nos no ta anticipa ku ta esei di pasa. E tankeronan grandi ta bai trece y trece bulk crude di bia.